Bankada Fretilin konsidera Ministra Saúde nia servisu hanesan halo vingansa polítika ne'ebé oho povu Timor-Leste. Bankada Fretilin liuhusi xefe bankada iha nia deklarasaun polítika segunda-feira ne'e iha plenária konsidera nonu governu, liuliu Ministra Saúde halo krime hasoru povu, nune'e tenke asume responsabilidade. Rua ne'e, mas ami dehan katak rua-rua ne'e halo vingansa polítika, mas vingansa polítika depois oho povu. Ikus ba situasaun kolapsu iha sistema saúde, falta ai-moruk no ekipamentu ne'ebé halo ema mate. Bankada Fretilin hakarak deklara katak nonu governu konstitusionál, em particular ho Ministra Saúde, mak tenke asume responsabilidade, tantu polítika, nune'e mós responsabilidade polítika, tantu individuál no koletivu, tantu kriminál, nune'e mós responsabilidade polítika. Enkuantu deputada bankada CNRT, Virginia Anabelo dehan, karik Fretilin konsidera hahalok Ministra Saúde ne'e bele oho povu, bele halo keixa ba tribunál. Ne'ebé akontese iha Ospitál Guido Valadares. Ha'u hanoin, señora ministra mós ko'alia ona iha média, komisaun sira mós bá halo ona fiskalizasaun, ita hein rezultadu komisaun nian oinsá. Saida mak akontese loloos iha ospitál? Tanba saida mak sasán sira-ne'e falta iha ospitál? Será que la iha duni? Ou keta iha ema balu halo de propózitu? Ha'u hanoin ita tenke haree. Se ita hotu-hotu ida la satisfás ho saida mak akontese, saida mak esplikasaun. Dalan nakloke, bolu membru do governu mai ne'e para depois ita husu klarifikasaun. Ne'e dalan ida. Maibé, se ohin de'it ohin bankada governu, bankada Fretilin hatete de'it atu lori ba tribunál, ha'u hanoin kada um responsabiliza ninia aktu. Se membru do governu ne'e saida mak nia halo ne'e sala, nia responsabiliza. Ne'e de'it, señora Prezidente. Obrigada. Portantu, iha deklarasaun husi bankada Fretilin ne'e, iha opsaun rua ne'ebé konsidera servisu nonu governu nian ho vingansa polítika, no mós atu oho povu. Nune'e bankada CNRT konsidera opsaun rua ne'e inválidu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.